Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini malam hari ini kita akan coba mengeksplor daerah pemakaman. Mudah-mudahan diberikan kesehatan, keselamatan, nggak ada apa-apa karena saya takut setan. Ayo, mari kita berjalan menyusuri tengah makam. Oke, klik. Status. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini lagi di Sarean. Ini jam berapa nggak kelihatannya? Kelihatan kamera? Jam 11:05. 11:05 malam-malam. Ini Sarean. Astagfirullahaladzim, la haula wala quwwata illa billah. Ini juga Sarean. Aduh, Sarean semua. Coba kita masuk lebih dalam lagi. Coba kita masuk lebih dalam lagi ya guys. Lebih dalam. Sareannya udah banyak banget. Sarean. Tuh di sana ada yang baru tuh. Kelihatan gak kameramen? Aduh. Mudah-mudahan gak ada apa-apa nih. Udah jam 11 malam lebih. Mungkin eksplor sampai pagi mungkin ya. Sarean mudah-mudahan kita bisa sampai pagi. Tuh. Ini Sarean semua. Makom. Ini ada yang masih baru banget nih, baru. Ini masih baru. Alhamdulillah. Masya Allah. Apa tuh? Ada yang kelihatan menyala di sini apa ya? Tuh. Apa itu ya? Oh. Lebih ke dalam. Lewat atas, bawah. Sarean semua. Ini hampir jam 12 malam. Guys. Sendirian. Nah, ini tutup kerenda guys, ditutupi. Assalamualaikum. Wah, di tengah makam ada orang bakaran. Berarti ada orang tadi ke sini tuh guys. Masih menyala tuh. Tuh, masih menyala. Berarti ada orang di sini. Baru ngapain orang ya? Di malam-malam di makam. Makin ke dalam dan wah, pohonnya besar-besar banget. Pohonnya walah yang di atas banget, udah besar-besar di sini. Tuh. Semakin ke dalam kita menyusuri. Assalamualaikum. Jangan ganggu. Assalamualaikum. Wah, banyak banget makam-makamnya. Assalamualaikum.